Waangalizi wandzani ikao ngamridungao harumwa zimbawa za matangazo zahatru, minhu ye CDN Comores Dunia News. Nyi uridunga harumwa ze habari za Ikoni na Moroni, Light FM depuis Comores, Le Matin de Comores, mbawa za saya na za saya hata SMC, usiku wa leo ikao leo mfumontsi wa za utarehi 2 mwezi wa desambro, mwaha 2023, ngasi harumwa ze shuhuli za anda na mila, inde mila na ntsi. Ridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Sambakuni. Ikao ngasi harumwa ye déjeuner, pvo ritso rambe dîner, ya Alain Rousse. Ikao harumwa dakika ntsashi yapvo, ngaridjo ndjia harumwa ye déjeuner. Sha raha ili radja ndjia harumwa ye dîner, ngaridjo ona owadzadze eheli ikao ngo pvanu, djumwa ufurahi na usherehi, ikao mapesa ngayendo yandjie harumwa kuveti, ikao mengoni ni ze shuhuli mbali na mbali za handa na mila yahatru zinu zokaya. Yapvo nge lazima rimwoneseni kona ngaridjihundrao harumwa, pardon, samahani. Ngaridjihundrao rimwambiani uka unu mdji mtukufu wa Sambakuni. Harumwa Itsandraya, mahala ikao ngaridjihundrao, ikao rimwambiani ukana inu shuhuli ikao riandalia rangu pvala hata pvanu, idjo pvira ndro, idjo timu ndro, heri na baraka. Yapvo nge usiku wa leo ngasina barnamaji mbili. Leo nde usiku wahe dîner ya Alain Rousse, ikao ngedjo dungana na twarabu ya bibi harusi, ikao ngedjo remwa omtsana wahe le djio la leo. Yapvo nkaramba mtsana wahe le djio la leo, yapvo nda pvanu mtsana hundra le djio. Marahaba mendji, we mna image mtiti, ikao ritsuko tsaha rimwoneseni, ikao sha ibidi ritso ishia mbapvi ze habari zinu. Oh, mama, mama, ritsuko tsaha urinike ye mahaswada, ye omrondo kaudo mwaifanya, mbali ye mapesa yanu myatia ho kuvetini pvala, ingene sondrongo hindri. Makiswadi yaho usiku wa leo. Pvanu arilozo imwana. Iyo kamala ada hatru ehiri mwahangu. Heni shuhuli ya mwana hatru yaridjilia, si utsindza sare, rikaza kuveti, rende rimbiye mwana hatru. Apvo leo tsi handani, sha inu ndrongo kamala ada ya hatru, yehiri mwa hatru, haina mwana hatru lolwa, si ufanye namna inu. Mngu ngudjo djaali rizifanye wana wontsi, ho handza ha Mnyezi Mngu, insha Allah. Wo siku yahe dîner. Siku yahe dîner, si udja pvanu, ridja rifanya ze hazi kawaida hatru, rimaze mwana hatru, rirenge mdjuhu wa hatru, hau mwana hatru, rimwe hantsi yapvo. Salamu alaikum. Marahaba mendji, hama nde heli ramwambiani. Bwana, ngasi harumwa ye shuhuli ya Muhamadi Bakari na Harimia Waswifu rangu hunu Sambakuni. Hama nde heli mzionao, ngamonao ye furaha ilona owadzadze bibi harusi, no wadzadze bwana harusi, matati, matata, makoko. Mazalinga apvo ngutsoto waitaka yenike mabani hazi djo runda pia. Ho handza ha Mngu na Mtrume Muhamadi. Haina mwasi tsodja dja pvanu sontsi pia pia ya Rabbal Alamin. Rikena mori zimile zidodjisa. Husuda mbali nasi, husuda mbali nasi. Djodje la wananu wamalize ha mnono na mali na wana na mwishila. Warumuze saza he makoko. Kwana paro mane kamgwa benzi. Hama nde heli ramwambiani ngamdjo ukana Comores Dunia News, ne ze mbawa ikao ngasi wadzima, mengoni ne ze hazi ikao si uzifanya, nda zinu mziona ukana si utukuza e malaho yahatru ze famille, ikao wao na ze furaha za utsahusa wana hao. Rimwambiani ukana inu nde shuhuli ya Muhamadi wa Bakari na Rahamia Waswifu rangu hunu Sambakuni. Ikao inu shuhuli ya nda na mila. Apvo usiku wa leo, ngaridjo dunga ye déjeuner, ye dîner. Djeli ikao le djio la leo, ngaridjo dungana ne twarabu ya bibi harusi ikao ngamdjo ziona harumwa udo. Marahaba mendji. Naam. Sha ndjakaya pvo tsidja samba mwa hazi pvanu. She ruwa. Ngudjo angalia mwe page yapvo, fahami ya rongowa yapvo. Masikati ya moto yapvo. Nike ya tele. Sondo zina. Halafu, harimwa yo mwanamshe ulolwa, ye mengoni mwa wadzadze wahe mwana wanu. Halafu mwana harengwa wahanda, inde mwana wahahe. Hadja stahamila kentsi ndani, hendo andzaro he pvondze namba kazina ukiri, pvahe hanrumu. Hanrumia, wo wadzadze wahahe, wa mra wa juu, no wananya, ne madzadze wahahe. Ndje nitekeleze urumwa unu, wo kapvahe hadja ho siniani, ahe mwana hahe yarengwa, haudjipviza e shuhuli ya mdzadze wahahe. 50 euros, mwana Rahamia Swefu. Nikibe yotsi yaho. Ngaridjo filme kahu. Ngaridjo yamba pvi hunu bo. Ngaridjo yamba pvi hunu rimoneseni ye heli ye shuhuli iprépara wao, mahala nikao ye déjeuner, hau rambe ye dîner, ngedjo enda na ufanyishiha, yapvo nge harumwa muda utso hale yapvo. Ngebidi uredere hwa djuhunu rone heli ye dîner heli itayarishiwao, heli yapangwa, ze meza heli zahalwa. Yapvo rimwambia nukana inu shuhuli nkubwa, kao inu shuhuli ya anda na mila ya Muhamadi Bakar, ne bibi wahahe, bibi Rahabia Sweifu. Yapvo ndo utso djari moneseni mbapvi heli kao ye dîner yandiso andaliwa, ze préparation. Mana harumwa muda utso hale yapvo, ngaridjo linda watukufu ikao ndo wadjo dja watukuze ye dîner inu ikao rimwambia nuka inu shuhuli ya anda na mila ikao yandisa pvala hata na leo ikao leo fomontsi ngaridungao ye dîner. Djeli ikao le djio la leo, wilo, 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 la fomontsi inu, ngaridjo henda na udunga twarab yahe bibi harusi, bibi Rahmia Sweifu. Yapvo nge ridja rimoneseni heli kao zenu ngonga ziprépare wao, wadjomba udahoni, wanauma, mazinedji, ngwao pvanu ili watayarishe shuhuli nkubwa hama nda inu, mana ngamdjo kaya ngasi harumwa omdji mtukufu wa Sambakuni, harumwa ye Itsandraya, kao inu shuhuli rarenga miadi, ripvitse kao riandisa rangu msho, rangu, nambedje, mtawamba pvi. Rangu le djeleo, rangu le djeleo, hata rende ye kuveti la mdzadze, rende ye ridjali koko lidiri usiku wa djana, yapvo leo ngaridungao. Naam, alo. Naam, alo. Naam. Wendji, apvo ngaridjo mhantsini mbayi pvanu, rimwambiyani ukana ngasi harumwa mdji mtukufu wa Sambakuni, harumwa Itsandraya, harumwa shuhuli ya handani na mila ikao ndo shuhuli ya Mohamed Bakar na bibi Rahmia Swefu, ikao leo ngaridjo dunga ye dîner pvo djioni pvanu, pvapvo ngaridjo dunga twarabu. Djeheli ikao ye masihu ya leo, ngaridjo dunga ye twarabu ya bwana harusi. Mana ze twarabu ngizo mbili, ngapvo ye twarabu ya bibi harusi pvanu djioni. Hata masihu ya leo, ye fomontsi, ikao iwaza tarehi 2 ya mwezi wa desambru, ngaridjo dunga ye twarabu ya bwana harusi, ye masihu, insha Allah. Yenge usiku wa maudu fumbili, ridje rike ribaliye al arus Mohamed Bakar, ili abaliwa hazifafa, ili latrilwa dahoni, hata ledjio lahe fumraru, ridje ridunge ukumbi wa bibi harusi, Rahmia Swefu, yende heli ye barnamaji ya kantsi. Yapvo nge ngaridjo mhantsini pvanu sha hene saya watukufu ikao walalikiwa ye dîner yinu, wandjiyao, ngaridjo litsena rindjiye, rimwoneseni heli ikao ema invités wawaswili, kinishiha, wambwa ndrongo, ngamdjo zishiya, eheli ikao ngazidjo tekeleziwa, marahaba mendji.